Дзырд у ныфсхаст ӕмӕ курдиатджын фӕсивӕды проект. Махмӕ ахӕм хатдзӕг нӕй, кӕмӕн йӕ ныфс у саст. Мӕнон та у Дзуццаты Тимур. Стӕм телепроект Дзырды уезӕр хорз. Сӕхи дӕр ма сын афӕрсӕм. Абон куыд цӕттӕ дӕ? Иттӕг хорз. Хорз. Ды та куыд цӕттӕ дӕ? Тынг хорз. Мин дзӕвгар куыд зоныс? Уый дӕр тынг хорз. Цӕгат. Та куыд цӕттӕ дӕ абон? Ӕз дӕр хорз цӕттӕ дӕн. Абон ахиздзынӕ дарддӕр? Нӕ зонын. Хъуыдымӕ гӕсгӕ? Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ нӕ зонын. Хорз. Ды куыд хъуыды кӕныс, ахиздзынӕ абон дарддӕр? Уӕ. Мӕ цӕмӕй зоныс? Цӕхх бацӕттӕ ахизт. Ныфстӕ кӕй фитынг хорз у. Милана, ды та нын ӕмдзӕвгӕ кӕсыс? Остыхъоты Зинӕйы ӕмдзӕвгӕ. Исай дӕр магнитликунды. Назын жюри болтадын дазынц дыууӕ хатт дӕр. Дӕ проекты мӕн дӕс болта цӕмӕ Да секретный за. Хорз. Азамат, таансын ӕмдзӕвгӕ кӕсыс? Олонта. Мӕ фырты хем кӕсыс ӕмдзӕвгӕ? Уе. Хорз. Бузныг. Ды та куыд цӕттӕ дӕ? Тынг хорз. Де мдзӕвгӕ зӕгъдзынӕ? Хорз. Ды та? Хорз. Ды та? Хорз дӕн. Цы мдзӕвгӕ бацӕттӕ кодтай? Джыккайты Шамилы ӕмдзӕвгӕ. Хорз. Ныфс мӕ ис, тынг бакӕсынӕ. Ды та цы мдзӕвгӕ бацӕттӕ кодтай? Ходжеты Озӕ фыст ӕмдзӕвгӕ. Йӕ ном? Ирон лӕгӕн куы бонымӕг йӕ дзырд. Мӕн сӕ бонымӕг. Нӕ йӕ зонын. Хорз, ды йӕ бӕстозар. Ды та куыд цӕттӕ дӕ? Тынг. Тынг? Де мдзӕвгӕ зӕгъдзынӕс? Хорз. Арфӕ кӕнын, ста мидӕмӕ. Дезӕр хорз студи. Абон та у 12 март, ӕмӕ та ӕмбӕлдыстӕм телеуынады студийы. Истонӕм 13 хадисӕджы. Иуылдӕр цӕттӕ сты жюри зӕрдӕ байсынмӕ. Фенӕм, куыд уыдзӕнис. Фӕнды ма мӕ зӕгъын, ӕмӕ фыццаг хатт проект дзырды ис ӕртӕ сылгоймаг, ӕмӕ ма сын иузӕрдиаг ӕмдзӕгъд акӕнӕм. Абон у телепроект дзырдӕн ӕртыккаг турхантӕн сӕ фыццаг хай. Уӕдӕ та базонгӕ нӕ цытджын жюриимӕ. Телеуынады директор Хъазиты Хатуна. Полиграфон баиугонды директор, зынгӕ ирон поэт Икъаты Владимиры чызг Икъаты Мадинӕ. Ирыстоны сгуыхт актрисӕ Таугазты Дзерассӕ. Базонгӕ стӕм жюриимӕ дӕр, ахизӕм нӕ хадисджытӕм дӕр. Бакӕсӕм Габойты Джессикӕмӕ. Мӕ ныййарджытӕн мӕхи фыст ӕмдзӕвгӕ. Нӕ зонын ӕз, куыд райхалон мӕ зӕрдӕ. Нӕй уыцы рухс ӕнкъарӕнтӕн зӕгъӕн. Куыд равзарон аккаг дзырдтӕ, зӕгъут-ма. Уыдон сты мӕ царды рухс мӕнӕн. Куыд зӕгъон ӕз, куыд зынаргъ сты царды мӕ дыууӕ зӕд, мӕ базыртӕ, мӕ ныфс. Куыд тынг уарзын мӕ мад ӕмӕ мӕ фыды, уӕ цӕрӕнбонты макуы фенут рыст. Ну, ӕвӕццӕгӕн, Джессика кӕронмӕ нӕ бакасти ӕмдзӕвгӕ, куыд ӕй бамбӕрстон. Мӕ йын фадат раттӕм, цӕмӕй йӕ кӕронмӕ радзура. Обязательно. Хорз. Джессика, радзур де мдзӕвгӕ. Мӕ ныййарджытӕн мӕхи фыст ӕмдзӕвгӕ. Нӕ зонын ӕз, куыд райхалон мӕ зӕрдӕ. Нӕй уыцы рухс ӕнкъарӕнтӕн зӕгъӕн. Куыд равзарон аккаг дзырдтӕ, зӕгъут-ма. Уыдон сты мӕ царды рухс мӕнӕн. Куыд зӕгъон ӕз, куыд зынаргъ сты царды Мӕ дыууӕ зӕд, мӕ базыртӕ, мӕ ныфс. Куыд тынг уарзын мӕ мад ӕмӕ мӕ фыды, Уӕ цӕрӕнбонты макуы фенут рыст. Мӕ фыд мӕнӕн мӕ царды бон, мӕ хъару. Ӕнӕ фыдӕй мӕ къахдзӕфтӕ зынтӕй. Мӕ мад мӕнӕн мӕ зӕрдӕ мӕ мӕ ныфс у. Ӕнӕмодӕй мын царды сомбон нӕй. Хорз, жюри аболта. Ну, мӕн фӕнды зӕгъын Джессикайы тыххӕй, ныййарджыты фарн равдыста йе мдзӕвгӕйы, фӕнды мӕ бузныг зӕгъын, ахӕм аивӕй кӕй радзырдтай де мдзӕвгӕ, стӕй дӕхи фыст кӕй у, уый тыххӕй дын вӕрын дӕс. Дӕс. Ӕмӕ фараст, фараст ӕмӕ дӕс. Нӕ, кӕдгӕнӕн дӕр зӕгъон. Джессика, тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ахӕм ӕнкъарӕнтимӕ разырдтай мӕ мӕ зӕрдӕ суынгӕги. Гыццыл хъӕрдӕр куы журис, гыццыл хъӕрдӕр куы ма журай, ӕмӕ гыццыл ахӕм ӕнкъард стих дӕр дын нӕу. А так все было замечательно. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕ. Бузныг дын. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Мадина. Стыр зӕрдӕӕнкъарӕнтимӕ радзырдта йе мдзӕвгӕ, тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Мӕнӕ йӕ ома махӕн нӕ дзырдтай, фӕлӕ йӕ дӕ мадӕн дзырдтай, уыцы дӕ ныййарджытӕн дзырдтай, уыцы ныхӕстӕ. Афтӕ, афтӕ сӕ фехъуыстон ӕз. Фӕлӕ кӕй фӕрӕдыдтӕ мӕ кӕй айрох кодтай гыццыл тексты, хӕуи тыххӕй дын фараст бал нывӕрдтон. Тынг мӕ фӕндыди дӕс бал нывӕрын, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр хӕуи тыххӕй. Афтӕ йӕхи фыст кӕй у, ӕви тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Сбодта Джессика, фӕлӕ ма нын дӕ дӕ хъуыды зӕгъ. Мӕнӕн тынг цӕуы проект мӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ Стыр бузныг фӕнды зӕгъын йӕ организатортӕн, мӕ наставникӕн ӕмӕ мӕ ахуыргӕнджытӕн дӕр. Хорз, бузныг, Збок. Байхъусӕм Къӕбулты Кристинӕмӕ. Ходжеты Азӕ фыст ӕмдзӕвгӕ Ирон лӕгӕн куы банымӕг йӕ зард. Хъуыды кӕнын, куыд хъӕрзыдта Ирыстон. Хъӕдгӕмттӕ уыд, йӕ хъӕбултыл куыдта. Уӕд иууылдӕр дывыдойнаг фӕистӕм. Ӕзнӕт бирӕгъ нӕм мидӕмӕ бырста. Хъуыды кӕнын, куыд тох кодтой йӕ фырттӕ, ӕнӕмсӕр тохы цал хъӕбул фӕмард. Нӕ фыдцардӕн нӕй, мах кӕрон нӕ уыдтам. Ирон лӕгӕн уӕд банымӕг йӕ зард. Нӕ мӕрдты дӕр нӕй нал ныгӕдтам гъдауыл, Кӕм ма нын уыд нӕ уӕлмӕрдтӕм фӕндаг. Нӕй нал куыдтам, куыд ӕмбӕлы нӕ мӕрдтыл, Куыд мӕгуыр уыд ӕнӕцӕссыг хӕрзаг. Куыд сфӕрӕзтам мах утӕппӕт фыдмитӕ, Нӕ зын бонтӕ нӕ рох кӕнынц мӕнӕй. О не знаг, уастӕн бахӕрай дӕ хъиутӕ, Ӕлгъыст фӕуай ды арвӕй мӕ зӕххӕй. Кристинӕ мын цы бакодтай? Сценӕмӕ мӕ нал фӕнды рахизын. Гридл диссаджы куыст бакодта. Жюри уӕ балтӕ. Кристина хорз сахуыр кодта йе мдзӕвгӕ. Хуыджеты Аза ӕмдзӕвгӕтӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц. Ахӕм зӕрдӕ бавӕры йе мдзӕвгӕты. Мӕ нӕ кӕугӕйӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕм хъусӕн нӕй, нӕ цӕссыгӕй. Мӕ дӕм хъуыстон, мӕ, мӕ, мӕ цӕссыг фӕзынди. Афтӕ ахӕм ӕнкъарӕнтимӕ радзырдтай, мӕ йӕ фӕхатыдтӕ, йӕ поэтикон хъуыды йын бакодтай хорз ӕмдзӕвгӕйӕн, райхӕдтай йӕ, бамбӕрстай йын йӕ зӕрдӕйы рис поэтӕн. Мӕ хорз радӕттай. Бузныг дӕн. Стыр бузныг. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн дӕ Дӕс балл бӕрн. Дӕс! Ну, цы мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмдзӕвгӕ зӕрдӕмӕ хъаргӕ у, аивӕй йӕ равдыстай, фӕлӕ ис ахӕм жанртӕ, куыд лирикон, хъайтарон, мӕ алкӕцы хъӕлӕсы уагыл, алкӕцы жанр нӕ бады. Мӕнмӕ гӕсгӕ гыццыл темп цух уыдис ӕмӕ эмоцитӕ цух ацы ӕмдзӕвгӕ. Иумиагӕй хорз радзырдтай, бузныг, фӕлӕ вӕрын фараст. Фараст. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Стыр бузныг. Дзерассӕ дӕ хъуыды. Тӕккӕ, тӕккӕ, тӕккӕ. Кӕми? Согуруни кӕми? Мӕнӕй. Бузныг дӕ болӕн, дӕ хъуыды дӕр ныззӕх, цӕмӕн нывӕрдтой ахӕм бол? Тынг хорз. На самом деле взӕр бол нӕу, на самом деле. Фӕлӕ мын гыццыл нӕ фаг кодта, мӕнӕ куыд загътай ды Хатуна. Дӕсӕстӕнгас. Хорзӕй разырдтай тынг. Де нкъарӕнтӕ дӕр джы равдыстай. Фӕлӕ мӕнӕ посылкӕй фӕхонынч. Сӕстытӕм кӕсут мӕ тынг курӕг дӕн, тыхсгӕ ма кӕнут. Хъӕрӕй журут. Хъӕрӕй уӕ эмоцитӕ уӕхи мидӕг ауагътат. Ардӕм сӕ радӕттут, махырдӕм. Мӕ сӕстӕнгасмӕ уынут зрители, мӕ сӕ махӕн журут. Мӕ ноджы хуыздӕр уыджени. Очень хорошо. Фӕлӕ нырма афтӕ. Хорз, дӕхӕг цы хъуыды кӕныс? Шай тыххӕй, проекты тыххӕй. Жюри балты тыххӕй. Бирӕ кӕсыдӕр балтимӕ разы нӕ дӕн, фӕлӕ стыр бузныг уын, кӕй мӕ соценивод кодтат. Бузныг, Байхъусӕм Санахъоты Алинӕмӕ. Бацойты Асланбегы фыст ӕмдзӕвгӕ фӕсивӕдӕн. Уӕхи аланты байзӕддӕгтӕ хонут, фырхъалӕй уӕ фӕтӕн риутӕ хойут. Фӕлӕ уӕ айрох иу хъуыддаг. Нӕ зонут, нӕ уӕ мадӕлон ӕвзаг. Фехӕлдтон мах не взаг. Фехӕлдтон бындур. Мӕ фырты фырт нӕ фехъусдзӕн, хъӕбул. Дӕ бон хорз, дзурӕг нал уыдзӕни фыдӕн. Уӕд сабыргай дӕр фесӕфдзӕн нӕ фидӕн. Ӕмӕ уӕ курын, цӕмӕй ныл ма рцӕуа бӕллӕх, хӕцут уӕ уидӕгтыл, хъахъхъӕнут уӕ зӕхх. Ӕрмӕстдӕр хорз цӕстӕй хистӕртӕм кӕсут. Цы кусут, цы дзурут, хъуыдыйыл кӕнут. Ирон ӕвзагӕн ингӕнкъахӕг ма ут. Ирон ӕвзаг сӕрыстырӕй хӕссут. Цӕмӕй ныл байзӕддӕгтӕ ма саразой хъарӕг, цӕмӕй дзӕгъӕлы ма фесӕфа туг. Бузныг. Хорз уыдтӕ жюри уӕбӕлтӕ. Бузныг. Поэт ӕмдзӕвгӕ ныффыста фӕдзӕхсты хуызы. Уыма уе взаг уарзут, хъахъхъӕнут ӕй, цӕмӕй ма амӕла. Мӕ йӕ ӕз афтӕ фехъуыстон, дӕхи дӕр афтӕ фӕнды, дӕ ирон ӕвзаг уарзыс. Мӕ йӕ банкъардтай, мӕ радӕттай афтӕ. Поэты куыд фӕндыдис, афтӕ фехъуыстон ӕз. Зӕрдӕнкъарӕнтимӕ дӕ зӕрдӕ дӕр риссы ирон ӕвзагыл, ацы проект уый тыххӕй хорз у, мӕ цӕмӕй нӕ ирон ӕвзагыл дзурӕм, цӕмӕй йӕ бахъахъхъӕнӕм, мӕ йын сомбон уа. Мӕ дын бузныг. Хорз дын ӕй бамбарын кодтай, фӕдзӕхсты хуызы. Ме дӕхӕдӕг дӕр хорз ӕмбарыс. Стыр бузныг. Хорз ӕй сахуыр кодтай. Ӕмӕ йын цы бал нывӕрдтат? 10. 10 бал. Бузныг. Мӕн дӕр фӕнды зӕгъын уый, мӕ ӕмдзӕвгӕ у ӕнкъарӕнтӕ ӕвдисынӕн. Мӕ поэты ӕнкъарӕнтӕ ӕцӕгӕйдӕр мах йонг фӕхӕццӕ кодтой, дӕлтӕ сӕ рауагътой ӕмӕ сӕ иуылдӕр банкъардтам, ирон ӕвзаг куыннӕ уа, уӕд наци дӕр кӕй нӕй. Тынг фӕцыд мӕ зӕрдӕмӕ, аивӕй йӕ радзырдтай ӕмӕ дын вӕрын 10. Стыр бузныг. Хорз, 12 дӕм ис. Дзерассӕ, дӕ хъуыды? 10, хӕдӕс. Бузныг. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыдтӕ. Тынг мӕнӕ стихотворный форма кӕй фӕхонынц. Стих нӕ фарстай, фӕлӕ йӕ жургӕ кодтай, ӕнкъардтай йӕ. Мӕ мӕнӕ Мадинӕ куыд загъта, афтӕ дзӕбӕхӕй радӕттай махырдӕм. Ӕмӕ тынг зӕрдӕбынӕй дӕм байхъуыст. Уымӕ дын стыр бузныг. Смухӕн стыр бузныг. Хорз фӕлӕ дӕ хъуыды дӕр хъӕуы. Ӕз бузныг зӕгъын жюрийӕн, кӕй мӕ соценивод кодтой. Ма ноджыдӕр ма бузныг зӕгъын, чи мӕ босӕттӕ кодта Джиоты Оксанӕн. Бузныг. Сбад ӕмӕ байхъусӕм Дзукъаты Заринӕмӕ. Джыккайты Шамилы фыст ӕмдзӕвгӕ. Ӕрцыдис ахӕм рӕстӕг ахӕм. Нӕ хъиутӕ стонг фосау хӕрӕм. Бӕлас гуыппы тыххӕй фӕлдахӕм, Нӕ хъалӕй къӕдзӕхтыл бырӕм. Сӕ номыл нал ӕрвӕссынц адӕм, Кӕнӕм нӕ Иры кад дзырддаг. Куывдты нӕ туджджынтимӕ бадӕм, Нӕ сӕры астӕу сын фӕндаг. Нӕ гуыбын чи бафсады уымӕн, Кӕнӕм йӕ сау фӕндтыл хъӕлӕс. Нӕртон лӕг нӕй, ӕмӕ нӕ хуымӕн Ыскодтам сау мӕтыхтӕй гӕс. Хорз раздӕр ралӕу, абон сӕр нӕ хадисджытӕ ӕндӕр сты. Цыма чи кӕндзыстут жюри, уый дӕр нӕ зонын, фӕлӕ хъуыды нын хъуымӕ зӕгъут. Ӕмдзӕвгӕ хорз сахуыр кодтай, Зарина. Фӕлӕ мын цъус эмоцитӕ нӕ фаг кодта ацы ӕмдзӕвгӕйы. Йӕ хъуыды у тынг арф. Поэтӕн йӕ зӕрдӕ рисы Ирыстоны сомбоныл куыд уыдзыстӕм? Цы хъӕуы саразын, цӕмӕй йӕ сомбон рӕсугъд уа? Мӕ йӕ поэтикон хъуыды дӕр тынг арф у. Мӕ мӕн гыццыл нӕ фаг кодта уыцы эмоци дӕуӕй. Афтӕ ӕвӕццӕгӕн хъуымӕ разырдтаис цъус уӕндонӕй дӕр мӕ эмоцитимӕ. Артистон миниуджытӕ мын гыццыл нӕ фаг кодтой ацы ӕмдзӕвгӕйы, афтӕ зӕгъджынӕн. Иумиагӕй хорз, 9. 9. Мӕн цы зӕгъы фӕнды, Шамилы ӕмдзӕвгӕтӕ зын кӕсӕн сты. Уый тыххӕй мӕ цал кӕцы дзырды дӕр арф мидис вӕййы, мӕ сты йӕхӕдӕг эмоционалон адӕймаг уыдис, мӕ сӕ йӕхи тыхимӕ кастис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Заринӕйӕн гыццыл уыцы эмоцитӕ нӕ фаг кодтой, фӕлӕ уый Заринӕйы аххос нӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ чи йӕ бацӕттӕ кодта, уый хъуамӕ уыцы эмоцитимӕ радӕттаид Заринӕйы уылты уыцы ӕмдзӕвгӕ махы онг. Фӕлӕ дын вӕрын 10, мӕ мӕ ныфс ис, иннӕ хатмӕ хуыздӕр кӕй бацӕттӕ кӕндзынӕ. Хорз, 10. Ӕз 10 нӕ вӕрын. 12 ӕмӕ 9. Нӕ, фӕлӕ 9 хъуамӕ сӕвӕрдтаин, фӕлӕ стӕй сӕгӕй дӕр ахъуыды кодтон, раст у. Дӕсты нывӕрын сӕ тыххӕй зынц, уымӕн ӕмӕ дӕ миддунейы зыныдыл арфдын у. Дӕ къухдариуӕг чи у, чи дӕ басӕттӕ кодта, Григорий, фӕтыхылыдаис ашы стихотворенийыл, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Сӕгӕй дӕр дын гыццыл нӕ фаг кодта артистон миниуӕг. Подача мӕнӕ мӕ дӕссӕсты тахӕм ӕрттывд кодтой. Мӕхӕй мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕсыди, истӕ. Мӕ мӕ ныфси. Иннӕ хаттыл бынтон кӕй фӕтыхуджынӕ, имӕ ныфси дӕсты нывӕрын. Хорз арфӕ дын кӕнын ӕмӕ ӕцӕгдӕр ӕфтофалӕн дӕ хъуыды зӕгъ. Бузныг жюрийӕн мӕ мӕ чи сӕттӕ кӕнын бойдо Грийӕн уымӕн. Бузныг уӕн. Хорз сбад. Байхъусӕм Оксана къордӕй Къӕбысты Арсенмӕ. Кочысаты Мухарбегы фыст ӕмдзӕвгӕ «Фыстӕг мӕ модмӕ». Солом дӕуӕн, Солом дӕуӕн, мӕ райгуырӕн хӕхбӕстӕ, ӕнӕниз у, мӕ ныййарӕг, мӕ мад. Ӕрвитын дын хӕсты быдырӕй абон, ӕрвитын дард Украинӕй салам. Дӕ буц хъӕбул, дӕ иунӕг фырт, дӕ уарзон, нӕ рох кӕны дӕ иу минут дӕр ам. Мӕ цӕстыл уайы райгуырӕн хъӕубӕстӕ, нӕ хъӕдын къул, нӕ ӕлыгбын хӕдзар. Дӕ дӕлбозыр кӕм разыдтӕн ӕдӕрсгӕ, кӕм ӕрвыстон мӕ рӕзгӕ бонты цард. Мӕ цӕстыл уайы цалы бон ныййарӕг, цыма та бадыс рудзынджы раз ныр, кӕсыс ӕнхъӕлмӕ. Искӕцӕй мыййаг кӕд фӕзӕгъыс ды, ӕрбазынид мӕ фырт. Ӕз хорз зонын дӕ хъуыдытӕ, дӕ фӕндтӕ, кӕй у дӕуӕн ӕнӕ мӕн нана зын. Ӕмбарын ӕз, кӕй мыл риссы дӕ зӕрдӕ, кӕй дӕм фӕзыны хаттӕй-хатт цӕссыг. Нана, дӕ зӕрдӕ ма дзурӕд мӕнимӕ, дзӕгъӕлы ма кӕн ма нана ӕнкъард. Куыд нӕ дӕн хӕсты быдыры ӕз иунӕг, нӕ дӕ ды дӕр, гъе афтӕ-иу мӕ мад. Фӕуыдзӕн хӕст, нӕ рӕстдзинады кардӕй ызнаг ӕрцӕудзӕн тагъд рӕстӕджы саст. Ӕмӕ дӕм уӕд ныййарӕг мад ӕз дардӕй фӕзындзынӕн сӕргосӕй ӕваст. Роза Ролау, жюри Аболта. Алцыдӕр дзы тынг фӕцыд мӕ зӕрдӕмӕ. Хорз бакаст йе мдзӕвгӕ Арсен, хорз бацӕттӕ кодта йӕхи. Ӕмдзӕвгӕ у егъау ӕмдзӕвгӕ. Мӕ уыцы хицӕндзинад цы хъуамӕ уа, мӕ гыццыл ӕмдзӕвгӕ кӕцы у, мӕ ахӕм егъау куы вӕййы, мӕ нӕ рӕдыдӕй куы радзурай де мдзӕвгӕ, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ болтӕ дӕр уымӕ фылдӕр уой. Мӕ уый тыххӕй вӕрын 10 бал. Иу дӕстӕм ис. Артистон миниуджытӕ дӕр хорз равдыстай. Мӕнӕ куыд хорз артист, дӕ де нкъарӕнтӕ дӕр тынг хорз равдыстай. Мӕнӕ куыд диалог мадимӕ, ныййарӕгимӕ, дӕ мадӕн дӕхи дӕр куыд фӕндыдаид, ӕцӕгӕн уыцы уарзондзинад равдисын, афтӕ равдыстай. Ирыстонмӕ дӕр, мӕ ныййарӕг мадмӕ дӕр. Мӕ дын стыр бузныг. Бузныг, бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Хотуна дӕр дын дӕ хъуыды зӕгъ. Фӕнды мӕ зӕгъын, ӕмдзӕвгӕ у дзырды аивдзинад вдисӕг. Ну, ӕмдзӕвгӕ стыр уыди, ууыл разы дӕн, фӕлӕ мӕ цыфӕнды зӕгъын, ӕмдзӕвгӕйы дзырды тых уыйас нӕ фӕхатыдтӕн, эмоцитӕ дзы уыдис фылдӕр. Уымӕ гӕсгӕ вӕрын фараст. Фараст. Дзерассӕ, дӕбӕл. Дыууӕ фараст ӕмӕ 10. Дзерассӕ, дӕ хъуыды? Артистон миниуджытӕ дӕм кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕстӕджынӕй. Эмоцитӕ дӕр дын уыди. Мадимӕ куыд журыс, уый хицӕн у, зрителимӕ куыд журыс, уый хицӕн у, уый дӕр тынг хорз у. Хатун раз загъта, эмоцитӕ цъус фылдӕр уыди, гыццыл мын Ацы этапӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, фараст йӕ тӕккӕ дзӕбӕхыл у. Ныфс мӕ имӕ иннӕ хатт дастӕр уыджени. Хорз, бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Дӕхӕдӕг та цы хъуыды кӕныс? Ис. Хорз у. Ацы проектмӕ сӕрмагондӕй цӕттӕ кӕнынц Мамиты Гри. Ӕмӕ Джиоты Оксана ӕмӕ ма сын иузӕрдиаг ӕмдзӕгъд акӕнӕм. Ахӕм ӕмдзӕгъд сын акодтат, ӕмӕ сӕ махӕг дӕр хӕлӕг кӕнын райдыдтон. Байхъусӕм Хуыбылты Аннӕмӕ. Чеджемты Ӕхсар ирон дзырд. Дӕ зӕрдӕйы бынӕй цы бӕстӕ уарзыс, еуӕй-иу дӕ хъысмӕт, дӕ ном. Ирон дзырд у махӕн нӕ фыдӕлты намыс. Ирон дзырд нӕ Иры цӕсгом. Ӕз балбӕлас федтон, ӕрвдидинӕг калгӕ, уый ног чындзау дардмӕ зындис. Ӕхсызгон рухс уагъта сыгъзӕринау арвмӕ. Еуӕй кӕд ирон дзырд уыдис. Ирон дзырд мӕ хуртӕ, ӕнусты цӕргӕс у, цӕй рагӕй йӕ агуырдтон ӕз. Ирон дзырд, ирон дзырд, уый мады ӕнгӕс у. Ирон дзырд, Хуыцауы хъӕлӕс. Ирон дзырд у хурдзӕсгом, зӕххыл нӕ цуды, у арф та йӕ базырты бар. Уый уалдзыгон бонау йӕ мидбылты худы. Уый гом кӕны зӕрдӕйы дуар. Дӕ зӕрдӕйы бынӕй цы бӕстӕ уарзыс, гъе уый у дӕ хъысмӕт, дӕ ном. Ирон дзырд у махӕн нӕ фыдӕлты намыс. Ирон дзырд, нӕ Иры цӕсгом. Мӕнӕн мӕ бон дзурын дӕр ницыуал у, жюри аболта. Анна бауырнын мын ӕй кодтай, дӕ райгуырӕн бӕстӕ тынг кӕй уарзыс, дӕ ирон ӕвзаг кӕй уарзыс, рӕсугъдыл дзурыс. Мӕ ацы проект у тынг хорз проект. Ирон дзырд цы хъуысы, мӕ йын сомбон кӕй уыдзӕн ирон ӕвзагӕн, ахӕм проектты фӕрцы, сымах фӕрцы нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр иронау дзурут, ахӕм проектты стут, мӕ цӕгӕйдӕр тынг хорз у, ацы проект кӕй ис, мӕ ирон ӕвзагӕн сомбон кӕй уыдзӕнис. Уыцы аналоги дӕр ирон ӕвзагмӕ балбӕласимӕ куыд рӕсугъд у, мӕ куыд рӕсугъд равдыстай. Уыцы артистон миниуджытӕ мӕ мын ӕй бауырнын кодтой, цӕгӕйдӕр куыд рӕсугъд у ирон ӕвзаг, мӕ Ирыстон дӕр куыд рӕсугъд у. Дӕс бал дын вӕрын. Бузныг. Иу дӕс дын ис. Хатуна? Ирон дзырды ахадындзинад не хсӕнады райхӕлдтай де мдзӕвгӕйы фӕрцы. Вӕрын дын дӕс бал, фӕлӕ мӕ фӕнды бафиппайын уый, мӕ гыццыл ныфсхастӕй дӕр дзур иннӕ хатт. Хай мын нӕ фаг кодта дӕ ныхасы. Дӕс. Дзерассӕ, дӕ бал. Ӕртӕдӕс. Тынг ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ мын бавзарын кодтай. Тынг фӕлмӕн зырд кодтай. Гыццыл замечание дӕр нӕ, фӕлӕ пожелание. Бӕлас форсырдӕм дӕ сӕстытӕ мӕ ноджы фӕнды кӕсын дарддӕр дӕр. Мӕ раздӕр афтӕ размӕ куы разырдтай, сӕ ноджы рӕсугъддӕр уыдаид, ноджы хуыздӕр. Стыр бузныг дын, тынг хорз уыди. Бузныг, Верн дӕ хъуыды зӕгъ. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын сымахӕн ӕмӕ мӕ бузныг фӕнды зӕгъын Мамиты Грийӕн, ахӕм дзӕбӕх мӕ кӕй бацӕттӕ кодта бонмӕ. Мӕм ахӕм ныхӕстӕ кӕй загътат. Бузныг. Хорз звук. Бакӕсӕм Оксана къордӕй Цухырбаты Миланамӕ. Хостыхъоты Зинӕйы фӕстӕмдзӕвгӕ Иры фырттӕ. Иры фырттӕ, йӕ разагъды лӕппутӕ. Ӕз Уастырджи, ӕз лӕгдӕрӕй кӕмдӕрты, Хъӕбулы ныфс ныййарӕг мады удӕн. Кӕмфӕнды уа, уӕддӕр хъару, ныфс дӕтты. Фӕлӕ уӕддӕр йӕ мад амӕла цардӕн, Ӕнӕлӕг уазӕг уазал у, зындон у. Лӕгау лӕгтӕ куыннӕ вӕййы хӕдзары, уӕд ахӕм кӕртмӕ йе знаг дӕр уӕндон у. Иры фырттӕ, уӕ тых, уӕ амонд бирӕ, Иры фӕндиаг дидинӕг ӕфтаут. Кӕмфӕнды уат, уӕддӕр уӕ уидаг Ир у, уӕ ныййарӕг. Ыстыр зӕрдӕйыл ма ут. Нӕргӕ хъӕбултӕ, рцӕут-иу нӕ бӕстӕм. Нӕ гыццыл зӕхх уӕ къӕхты бын куыд таса. Цӕмӕй-иу Ир йӕ бахъуаджы, йӕ зынты. Бындзагъд фырттӕм тӕхудыгӕнӕг ма суа. Ӕрцӕут-иу, фӕзынут-иу нӕ бӕстӕм. Куыд гӕнӕн уа, куыд амона уӕ амал. Цӕмӕй фыдгул дӕр не стыр мад Ирыстон ӕнӕдарӕгӕй джиуы, ӕнхъӕл ма уа. Хорз жюри уӕ болтӕ. Ирыстоныл мӕ райгуырӕн бӕстӕйыл ӕмдзӕвгӕтӕ алыхатт дӕр зӕрдӕмӕ хъаргӕ вӕййынц. Мӕ йӕ ӕнкъарыс ды дӕр, тынг уыцы ӕнкъарындзинад дӕм ис. Равдыстай йӕ, цӕгӕйдӕр дӕ райгуырӕн бӕстӕ кӕй уарзыс. Мӕ уыцы зӕрдӕ равдыстай, фенын ӕй кодтай, хорзӕй радзырдтай. Мӕ дын вӕрын дӕс балл. Дӕс. Хостыхъоты Зинаидӕйӕн вӕййы тынг зӕрдӕмӕхъаргӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Иу тынгдӕр ын мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы сылгоймагыл кӕй ныффыста. Мӕ абон нӕ студийы цы сылгоймӕгтӕ уыдонӕн фӕнды раарфӕ кӕнын абоны боны цытӕн. Йӕ ныхӕстӕ уыдысты афтӕ, зӕгъгӕ, ӕз сылгоймаг цардаразӕг фарн дӕн. Мӕ уыцы фарн мӕнӕ абон куыд сылгоймаг, афтӕ ӕмдзӕвгӕты хуызы равдыстай ӕмӕ мӕ фӕнды нывӕрон дын дӕс баллы. Бузныг. Дзерассӕ дӕ бал. Кӕцы? Фараст. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ зӕрдӕмӕ фӕсидтӕн. Гыццыл мӕм фӕкасти афтӕ иухуызонгонд, монотонно гыццыл. Иухуызон зӕрд афтӕ ууыл дӕр, ууыл дӕр, ууыл дӕр. Ӕнкъарӕнтӕ дын уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ хӕссы монотонность гыццыл хъуыдыйы фӕивы мӕнмӕ гӕсгӕ. Бузныг. Дӕхи ницы фӕнды зӕгъын? Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын жюрийӕн, ахӕм нысӕнттӕ мын кӕй нывӕрдтой ӕмӕ мӕ чи бацӕттӕ кӕны, уыдонӕн дӕр. Бузныг. Байхъусӕм Грикъордӕй Гуыцмӕзты Родионмӕ. Чеджемты Георы фӕстӕмдзӕвгӕ Ног фӕлтӕр. Мах алантӕ сӕрмӕттӕ, скифтӕн Чеджемты Георы фӕстӕмдзӕвгӕ Ног фӕлтӕр. Мах алантӕ стӕм, сӕрмӕттӕ, скифтӕн тугхӕстӕг ӕрвад. Махмӕ рхӕццӕ сты сӕ нӕмттӕ, махӕн баззади сӕ кад. Кад зындарӕн у хӕлӕрттӕ, цард у иудадзыгдӕр тох. Мах алантӕ стӕм, сӕрмӕттӕ, уый нӕ кӕнӕм никӕд рох. Цардвӕндагыл цӕуы уӕндондӕр, абон ралӕууыд нӕ рад, сисӕм цӕй уӕдӕ бӕрзонддӕр мах нӕ хорз фыдӕлты кад. Мах алантӕ стӕм, ирӕттӕ, рагон сӕрмӕтты фӕдон, Эх, тӕхуды мӕ зӕрдӕйӕ, чи йе гъдауӕй ирон! Хорз, хорз уыдтӕ. Уӕбӕлтӕ. Чыллӕг. Радик, тус фӕтыхстӕ, уымӕн ницы у. Мишка. Де мдзӕвгӕ хорз сахуыр кодтай. Зӕрдӕмӕ хъаргӕ, афтӕмӕй куыд хорз патриот. Ирыстон уарзы зыны дӕ мӕ дӕ фӕндыдис, афтӕ тынг рӕсугъдӕй радзурай. Фӕлӕ дӕ гыццыл айрох ис. Мӕ дын ӕви тыххӕй вӕрын фараст баллы. Фӕлӕ нӕви ӕмдзӕвгӕ хорз бакастӕ. Фӕцыд мӕ зӕрдӕмӕ. Фӕлӕ дзы гыццыл афтӕ кӕй фӕрӕдыдтӕ, ӕви тыххӕй дын фараст балл вӕрын. Фараст. Фараст нӕм ис? Мӕнӕн де мдзӕвгӕйы радзырдӕй бауырнын кодтай, Аланты фӕдон кӕй дӕ, уый. Мӕ дын вӕрын дӕс. Фараст, дӕс ӕмӕ дӕс. Дӕ сӕрты та ахӕм ӕрттывд кодтой. Мӕ кӕд фӕрӕдыдтӕ, уымӕн дӕр ницы у, хатыр дын ӕй кӕнын. Фӕлӕ мӕнӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, афтӕ гиццеллӕг, гиццеллӕг мӕн афтӕ. Остӕ Джафаджин, бузныг дын. Иннӕ хатт уымӕл фӕтыхс. Дӕхӕдӕг та цы хъуыды кӕныс? Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын жюрийӕн ахӕм болтӕ мын кӕй нывӕрдтой ӕмӕ мӕ чи сӕттӕ кодта, уымӕн дӕр. Хорз сбад. Байхъусӕм Оксана къордӕй Томайты Арианнӕмӕ. Кокойты Эльза фыст ӕмдзӕвгӕ Ма истӕхимӕ. Ма истӕхимӕ. Мӕ дӕркъуым фӕндӕгтыл кӕй кӕлын. Ма истӕхимӕ. Мӕ лыстӕн, куы хидыл, куы ихыл ӕфтауын. Ма издӕхимӕ, мӕ хъӕдгом зӕрдӕйӕ мӕ риссаг цӕссыгтӕ кӕй тӕдзынц, кӕй кӕлынц. Ма издӕхимӕ, кӕй мын нӕй нӕхимӕ, кӕй нӕ мын и къона, тыхтона, тыхтона. Бӕлццоны тыхтонау ме ккой нӕ сабиты уайдзӕф. Мардзӕ, ма ис дӕхимӕ, ма ис дӕхимӕ, кӕд фӕхӕрын къоло цӕххимӕ. Мӕ гӕвзӕччы уӕрдон дзӕгъӕлдзау бӕлццонау ныдздзӕгъӕл. Зын цӕрӕн, зын цӕрӕн фӕндӕгтыл. Ма ис дӕхимӕ ма фхӕр дӕ уды. Кӕй баззадтӕ нихы сӕр, уонгсаст. Мӕ уӕраг кӕй цуды ма ис дӕхимӕ. Мӕ уды рыст ӕмӕ нӕ сабиты кӕуын. Мӕ уды ӕвӕрӕз, мӕ кӕуындзог хъӕлӕс. Ма ис дӕхимӕ. Уӕ Дӕс. Ӕмӕ иннӕ болтӕ та? Поэт ӕмдзӕвгӕ куы кӕсы, уӕд кӕцы дзырдӕй дӕр ӕндавы, кӕмӕн ӕй фыссы, уыдоныл. Ацы ӕмдзӕвгӕйы ӕнкъарӕнтӕ кӕронмӕ нӕ бамбӕрстон, уымӕ гӕсгӕ фараст. Дӕс фараст дзерассӕ хъуыды. Фараст, фараст ӕмӕ дӕс. Ариана хорз равдыста йӕ артистон миниуджытӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Мӕнӕ куыд хорз артист, афтӕ ролы бацыдтӕ, мӕ йӕ хорз равдыстай. Ӕмдзӕвгӕйӕн йӕ мидис цы уыдис, хӕуи дӕр хорз равдыстай. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Мӕ дын ӕй тыххӕй нывӕрдтон дӕс балл. Хорз, бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Дзургӕ хорз ракодтай, фӕлӕ мын дӕ хъуыды дӕр афтӕ куы рдӕттис. Фӕнды мӕ зӕгъӕм бузныг ацы проект чи сарӕзта, уыдон махыл хъуыды кӕнынц, нӕ сомбон куыд уыдзӕн. Афтӕ мӕ фӕнды зӕгъын Джиоты Оксанӕйӕн, кӕцымӕ бацӕттӕ кодтам. Мӕм афтӕ мӕ фӕнды зӕгъӕм бузныг махуыргӕнджытӕн. Хорз, балты тыххӕй та цы хъуыды кӕныс? Алчидӕр раст нывӕрдтой. Хорз сбад. Байхъусӕм Григордӕй Цыхуырбаты Олесямӕ. Хетӕгкаты Къоста фыст ӕмдзӕвгӕ Мӕгуыры зӕрдӕ. Зымӕг нӕ хӕхты цух нӕ уадзы, Лӕджы ӕмбӕрц ӕруары мит. Ӕфцӕгӕй коммӕ уӕд дзыназы, Ихдоныл саразы йӕ хид. Ӕхсӕвӕн нӕм кӕрон нӕ вӕййы, Тӕхудиаг кӕм нӕ у сӕрд. Сӕнар кӕмӕ нӕй, уый ныссӕйы, Цырагъ нӕм чи судзы фӕсхӕрд. Нӕй кад мӕгуыр лӕгӕн йӕ куыстӕн, Йӕ сихор, йе хсӕвӕр, йӕ мӕт. Йӕ уаты скъӕт, зыгуым йӕ лыстӕн, Хъӕбӕр йӕ цъӕх хуыссӕн нымӕт. Кӕд рухс нӕ баййафы йӕ цардӕй. Йӕ бон кӕд арвиты зынтӕй, Уӕддӕр нӕ ныххуыссы ӕнкъардӕй, Йӕ зӕрдӕ хъал вӕййы фынтӕй. Хорз уӕ Фараст Хатуна. Ну, ӕз дын вӕрын дӕс, уымӕн ӕмӕ Къостайы сфӕлдыстадыл бирӕ ис дзурӕн, ӕмӕ йӕ алкӕцы дзырд дӕр ын фӕхӕццӕ кодтой махимӕ. Сӕ нысаныл уыдысты дӕ дзырдтӕ иуылдӕр, ӕмӕ дын вӕрын дӕс. Дзерассӕ. Дыууӕ фараст ӕмӕ дӕс. Дӕ хъуыды, Дзерассӕ? Стихотворение бафарстай исты миддунедзинадыл. Фӕлӕ гыццыл опять-таки же сӕлзурӕм стихотворенийы мидӕг. Уыдон гыццыл хъӕуы природӕйы тыххӕй куы журӕм, мадам афтӕ куы куыддӕр адӕймагы тыххӕй куы журӕм, адӕймагӕн куы журӕм, краскатӕ джы нӕ уыди, эмоциятӕ джы нӕ уыди, мӕнӕ просто обыкновенный стих. Афтӕ иухуызонгонд уыди. Ӕвзӕрӕй нӕ бакастӕ, дзӕбӕхӕй бафарстой. Фӕлӕ джы мӕнӕн нӕ фаг кодтой артистон мӕнӕ миниуджытӕ. Эмоциятӕ дӕр мын нӕ фаг кодтой. Хорз. Иннӕ хос баххӕст кӕндзӕн. Мӕн дӕр фӕндыди зӕгъын. Хорз, зӕгъай. Мӕнӕ Дзерассӕ куыд загъта, ӕрдзыл куы дзурӕм, уӕд интонацитӕ дӕр цъус аивдӕрӕй хъуамӕ равдыстаид. Мӕ дзы нӕ сӕ федтон уыцы интонацитӕ, афтӕ дын цъус ӕмхуызон цыдис алы рӕнхъ дӕр. Мӕ сӕ гыццыл куы ивтаис уыцы интонацитӕ, уӕд дын дӕс бон нывӕрдтаин ӕз дӕр. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн, дӕхӕдӕг Тоболтӕй цы хъуыды кӕныс? Разы дӕн жюритимӕ. Хорз, сбад. Байхъусӕм Оксанайы къордӕй Гӕбӕраты Владиславмӕ. Хуыбиаты Зауыры фыст ӕмдзӕвгӕ Ирӕттӕ. Ныууадзут нӕ. Нӕхи бар нӕ ныууадзут. Ирӕттӕ стӕм, мах равзӕрста нӕ дуг. Сыстытау нын нӕ уӕздан туг ныуадзут, Ӕвзӕр куыйтау ныл сусӕгӕй хӕцут. Фӕлтӕрд стӕм мах карз тохы быдыры, Нӕ уӕнгтӕ сты куырдалӕгоны сӕрст. Сыгъдӕг буармӕ чъизи сыст нӕ быры, Нӕ йӕм хъары гӕбӕр гадзайы хӕст. Нӕ риуы нын куы ныссагътат уӕ ныхтӕ, Нӕ игӕр нын Амыранау хӕрут, Нӕ туджы нын куы сывдылдтат уӕ дзыхтӕ, Йӕ кӕрдихтӕ йын физонӕг кӕнут. Ӕви ӕнхъӕлут, нал нын ис Уырызмӕг, Кӕнӕ Сосланыл Тары фырт фӕтых? Ыскодта Нарты бӕстӕйыл фыд-зымӕг, Балсӕджы цалх нӕм сарӕзта йӕ ных. Гуымирытӕ, уӕ цыбырзонд уӕ сайы, Фыдӕлты гӕнах махӕн у Кавказ. Сӕнайы хохыл рагон цъити тайы, Уый бады уым нӕ мастисӕг Батрадз. Йӕ хъус бӕрзондӕй Нарты хъастмӕ дары, Рӕвдаугӕ ныл уый ахӕссы йӕ цӕст. Ацӕмӕз нын зӕрин уадындзыл зары, Йӕ цагъдмӕ зилы Зилахары фӕз. Фӕлӕ хъыгагӕн, не хсӕн ис сырдонтӕ, Йӕхи дурӕй куы фехӕлы мӕсыг. Ыскуынӕг уый уӕйгӕнӕгӕн йӕ бонтӕ, Йӕ адӕмӕн кӕй дзых хӕссы цӕссыг. Сырдоны дзыхӕй мах куы кӕнӕм дихтӕ, О, бахус уа фыдгӕнӕджы ӕвзаг! Нӕ арӕнтыл нӕхӕдӕг садзӕм мигътӕ, Ӕмӕ ныл худы иуварсӕй ызнаг. Фӕлӕ нӕм ис Дзерассӕтӕ, агъай дӕр, Сатана та нӕ зондамонӕг мад. Ныййардзысты та амӕй ай хъайтардӕр, кӕцытӕ Ирӕн араздзысты кад. Ныууадзут нӕ, нӕхи бар нӕ ныууадзут, нӕртон лӕгӕн нӕртон лӕппутӕ гуыры. Нӕ сыгъдӕг туг нын дойныйӕн ныуадзут, фӕлӕ фӕбаддзӕн искӕд бон уӕ хъуыры. Раздӕр ралӕу. Абон нӕ хаодисджытӕ бынтондӕр ӕндӕрхуызон сты. Хорз сты абон. Уӕ болтӕ. Дӕс. Дӕ хъуыды дӕр ныззӕх. Владислав, де мдзӕвгӕ хорз сахуыр кодтай. Ирон дӕр дзы нӕ фӕрӕдыдтӕ. Егъау ӕмдзӕвгӕ у. Мӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн, мӕнӕ Иры кӕмдӕр фӕрӕдидзынӕ, кӕмдӕр ӕрлӕудзынӕ, фӕлӕ йӕ хорз сахуыр кодтай, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, куыд ӕй бакастӕ, йӕ мидис ын равдыстай, йӕ миддуне. Эмоцитӕ дӕр фӕцыдысты мӕ зӕрдӕмӕ, куыд сӕ равдыстай. Кӕмдӕрты сӕ тынгдӕр хъуыди зӕгъын, акценттӕ кӕмдӕр хъуыди сывӕрын. Мӕнӕ фӕстаг куплеты дӕр мӕ фӕндыди мӕ сӕ фехъуыстаин. Фӕлӕ иумиагӕй тынг хорз фӕцыд мӕ зӕрдӕмӕ. Бузныг. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Дӕс. Дӕс Денис, Хатуна. Мӕн фӕнды зӕгъын уый, мӕ абоны проекты хӕуйас лӕппуты куы уынын, чызджытӕ активондӕр вӕййынц, фӕлӕ нӕ лӕппутӕ дӕр ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсын афтӕ активон кӕй сты, уый зӕрдӕ рухс кӕны. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмдзӕвгӕ уыдис мидисджын. Фӕнды ма мӕ банысан кӕной мӕ фараст балтыл дӕр, мӕ аст балтыл дӕр ма хъыг кӕнут. Ай у конкурс, мӕ дарддӕр ис. Нӕма йӕ хорз миниуджытӕ дарддӕр сты, фӕлӕ ма цы ӕмдзӕвгӕйы фӕнды банысан кӕной мӕ ӕмдзӕвгӕйы хӕдӕг цымыдисон уыдис, фӕлӕ дын дзы ӕгӕр бирӕ логикон цӕфтӕ уыдис. Уый доххъус нӕу, ноджыдӕр ма йӕ зӕгъдзынӕн, чи йӕ цӕттӕ кӕны, уыдонӕн у уыцы фиппаинаг. Мамӕ уый тыххӕй вӕрын фараст. Дӕс, фараст, дзерассӕ дӕбӕл ӕма дӕ хъуыды. Фараст! Хатуна расагъта, кӕнын нӕ хъӕуы хъусӕгӕй дӕр конкурс, мӕ фараст у уӕлиау бал, мӕнмӕ гӕсгӕ. Тынг хорз лӕууыс. Ӕз ма афтӕ дӕр зӕгъын, иуӕй иннӕ хуызӕн бынтондӕр нӕу, фӕлӕ дӕ ралӕуд дӕ ахаст сжурыс у мӕ дӕ ныхас тынг рӕсугъд у, мӕ тынг ӕргом, мӕ тынг, ну, фидар. Уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Чи зоны дын дӕ стӕр нывӕрдтаин, фӕлӕ ма афтӕ фӕнды, цӕмӕй ноджы иннӕ хатт сырӕзай. Иры дын дӕ куы нывӕрон ӕз зӕрдӕн, уӕд мӕн фӕнды, цӕмӕй гыццыл фӕхуыздӕр кӕной дӕ зӕрд. Гыццылджы стихотворение темпорит дӕр нӕ уыди. Уый ӕцӕгӕн дӕумӕ дӕр нӕ хауы, фӕлӕ дӕ къухдариуӕггӕнӕгмӕ. Кӕмдӕрты йӕ фӕивын хъуыди, кӕмдӕр ӕндӕр сӕлдӕр журыс мӕ ӕндӕр хызонӕй коммӕ зырдтаис. Фӕлӕ мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕсыдта, бузныг дын. Хорз, бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Дӕхӕг цы хъуыды кӕныс, фидар нын зӕгъ. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, ацы проект чи рымысыди, Бестауты Юлиан ӕмӕ Мамиты Гырйан ӕмӕ ма чи сӕттӕ кодта Джиоты Оксанӕн. Хорз сбад. Байхъусӕм Чилӕхсаты Азӕмӕтмӕ. Габуты Хазби фыст ӕмдзӕвгӕ Алантӕ. Нӕй фесӕфӕн цыты хъуыддагӕн, нӕй кадджын адӕмӕн мӕлӕт. Уацимӕ алы лӕг мыггагмӕ ӕнӕмӕлгӕ удӕй цӕрӕд. Алайнаг адӕм йӕ тохы кӕд иуӕй-иу хатт састы зад, уӕддӕр йӕ байзӕддаг нӕ зоны, цы у ӕфхӕрд ӕмӕ ӕгад. Зын бонты дӕр фӕзмӕм аланты, зӕрдӕбуцӕй сӕ райгонд стӕм. Ӕмӕ сӕ кадӕн уым нӕ царды фылдӕргӕнгӕ ӕргом хӕссӕм. Хемӕн ӕвзонг ӕмӕ зӕронд лӕг, дӕ фыдӕлтӕй сӕрыстыр у, усемӕ ӕппӕтхъом, алцызонӕг ӕмӕ ӕнӕмӕлӕтмӕ цу. Уӕд раджы ахуыссыди стъалы, фӕлӕ йӕ иу хатты цӕхӕр ӕрттивы, мӕ тӕмӕнтӕ калы, ӕгӕрон дунейӕ уӕддӕр. Жюри уӕ 10. Дӕ хъуыды дӕр нын зӕгъ, Мадина. Ӕвӕццӕгӕн, бирӕ дӕс болтӕ вӕрын. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, куыд ӕй радзырдта Азӕмӕт. Йӕ цӕст ӕрттывта. Хӕуи фӕхатыдтӕн. Бирӕ сахуыр кӕндзӕни се мдзӕвгӕ. Мӕ йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕудзӕни, фӕлӕ гӕнӕн и рӕсугъд, фӕлӕ дӕуӕн фӕцыд ӕмдзӕвгӕ дӕр дӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ йӕ ралӕвӕрд дӕр уыдис афтӕ. Мӕ нывӕрдтон дӕ спал. Стыр бузныг. Ахуыр дӕр ӕй хорз скодтай. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Дзерассӕ. Дӕс, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕс. Дӕс! Стихотворени куы журӕм, мӕ куы кӕсӕм зрителмӕ уа, кӕмӕн фӕнды дӕр, уӕд ӕй куы ӕрчахсӕм нӕ ныхасӕй. Ме рчахстай ды. Тынг мӕ тынг лӕмбынӕгӕй дӕм хъуыстон, сзырдтай дӕр дӕ зӕрдӕмӕ дӕр ссыди. Мӕнӕн ӕй нӕ зӕрдӕйы тогты дӕр бауагътай мӕ дын стыр бузныг. Бузныг ӕхсӕн дӕр. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Дӕ хъӕлӕс дӕр тынг хорз у, поставлен голос тынг. Хатуна дӕ хъуыды нын. Ӕмдзӕвгӕ фыссыны курдиат Хуыцауӕй ратгӕ у. Уый ӕз нӕ загътон, ай алкӕцы зындгонд адӕймаг дӕр банысан кӕны. Ӕмӕ ӕмдзӕвгӕ кӕсын, аив кӕсын къаддӕр курдиат нӕу. Уыцы курдиат дӕм ис, бузныг дын зӕгъын ӕмӕ дын вӕрын дӕс. Бузныг, ӕртӕ дӕсы дӕм ис. Дӕлдӕр магнит кунди. No. Дӕр жюри зӕрдӕ тофта тохтыл хаттӕй мӕ. Ӕппындӕр дӕ ницы фӕнды зӕгъын? Уе. Организаторӕн мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын мӕ ахуыргӕнӕгӕн, мӕ директорӕн, мӕ Грийӕн. Моксонӕн дӕр. Бузныг. Хорз вот. Ис ма нӕм иу ходисӕг, уый дӕр у Грикъордӕй Уанеты Валерия. Галуанты Людӕйы фыстым зӕгъгӕ, Гӕздӕнтӕ авд зынгхуысты мадӕн. Урс хӕхтӕ ныввост фӕтари се нгас. Масты уылӕн хъӕуырдӕм бырсы. Мады зӕрдӕ банкъардта фыдбылыз, быдырӕй йӕ хӕдзармӕ тындзы. Авд цӕвӕджы нал ӕрхастой уистӕ. Авд суадоны байсыстысты уым. Авд сыкъайы нал сисдзысты фынгыл авд фырты. Ныййарӕг мад нырхуым. Цард уын фестон, Мады ныхас райхъуыст. Стыр Хуыцау, цы дын кодтон, фӕрсын? Авд фырты быныл мӕ ды ныууагътай. О, куыд зын у судзгӕ маст быхсын! Авдӕн, авдӕн, авд зынгхуысты авдӕн! Исты ма дӕ узӕгмӕ ысдзур! О, хӕдзары амондджын уыдыстӕм, абон сафтид, соззӕрдӕ ныддур. Асынтӕгӕй авдыл ис хуыссӕнтӕ, иннӕ у ӕнӕгобан, хъӕбӕр. Ууыл мад ӕрвиты тары хсӕвтӕ. Нал дам хъӕуы но зӕххыл уӕддӕр. Райгуырд Иры авдзынг хуызтыл хъарӕг, Зарӕг, хъарӕг зӕрдӕтӕй тӕхы. Хӕсты ныхмӕ гас дунемӕ сиды, Марынӕн ӕгъгъӕд у ныр, зӕгъы. Дунейы фарн, бакӕс мады коммӕ, Урсдзыкку мад мардӕй дӕр кӕуы. Иры зӕд, Ирыстоны Мадоннӕ, Авды мад, дӕ рухс фӕлгонц цӕры. Раздӕр ралӕу. Баболтӕ. Дӕс. Дӕ дӕр нын зӕгъ. Мадина? Галуанты Людӕйӕн тынг зӕрдӕмӕхъаргӕ ӕмдзӕвгӕтӕ ис. Мӕ йын йӕ хъуыды хорз раргом кодтай ӕмдзӕвгӕйӕн. Поэт йӕ зӕрдӕйы рис равдыста йе мдзӕвгӕйӕ. Мӕ ды дӕр тынг хорз равдыстай. Йӕ мидис ын фӕхатыдыстӕм ӕмдзӕвгӕйӕн. Поэтӕн йӕ зӕрдӕйы рис. Мӕ артистон миниуджытӕ дӕр равдыстай, мӕ интонацитӕ дӕр уыдысты тынг хорз. Дӕс балл. Бузныг. Хатуна, хъуыдымӕ дӕ бал. Мӕхӕдӕг дӕр банкъардтон мады рыст. Алкӕцы дзырдӕй дӕр Галуанты Люда цы йӕ фӕндыдис зӕгъын, уый равдыстай. Мӕ мӕ фӕнды нывӕрон дын дӕс. Дӕс. Дзерассӕ дӕ бал. Ӕмӕ то дӕс. Ӕвӕццӕгӕн дӕлдӕр магнит кунди. Дзерассӕ дӕ хъуыды низӕр. Сӕрӕй гыццыл фӕтыхстӕн, жургӕ дӕр модӕм бакодтой, кӕд мӕ зӕн фехъусид, гыццыл кардӕр, кардӕр. Фӕлӕ стӕй фӕтынг кодтай. В общем, дӕр уӕлдай не созаджынӕн, не буду повторяться, фӕлӕ артистон миниуджытӕ дӕр дӕм ис. Дӕ хъӕлӕс дӕр хорз у, дӕ родат дӕр тынг дзӕбӕх уыди. Цыбыр зӕрдӕй мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Бузныг дын. Бузныг. Дӕ хъуыды дӕр зӕгъ. Мӕ зӕрдӕмӕ мӕнӕн ос проект тынг ссӕуы. Фӕнды мӕ зӕгъын стыр бузныг проект чи сарӕзта, уыдонӕн. Афтӕ бузныг дӕр ма уын фӕнды зӕгъын, чи мӕ басӕттӕ кодта, уыдонӕн дӕр. Мӕ стыр бузныг жюритӕн, афтӕ мын кӕй саккаг кодтат, уымӕн. Балты тыххӕй та? Балта. Архай, дарддӕр дӕр ноджы. Хорз бон. Фӕнды мӕ истӕр зӕгъын, жюри Оксаны къордӕн цыппар хадисӕгӕн нывӕрдтат ӕмхуызӕн баллтӕ ӕмӕ искуыдты аскъуыддзаг кӕнут. Зина, дӕ хъуыды ма нын зӕгъ. Ой, хъуыдыйаг у, тынг, тынг зын уавӕры бахаудыстӕм мах. Хорз фӕлӕ уӕддӕр дӕ хъуыды хъуымӕ зӕгъай. Зӕгъгӕ, никӕмӕ фӕнды мӕ дзорвитӕм, тынг хорз уыдысты иуылдӕр. Ӕз алкӕмӕн дӕр дӕс болтӕ нывӕрдтой. Хорз бузныг дӕ хъуыдыйӕн, Дзерассӕ дӕр нӕ хъуыды зӕгъ. Ашы проектмӕ мӕ гӕсгӕ къумолоз дӕр сӕуа, мӕ ифтонгдӕр кӕной, хуыздӕрвын кӕной, цӕмӕй мӕнӕ нӕ сывӕллӕттӕ сӕ ирон ӕвзаг ноджы тынгдӕр бауарзой, се мбӕлттӕн дӕр ӕй ноджы уарзын кӕной мӕ, цӕмӕй тырной нӕ сывӕллӕттӕ ахӕм проектмӕ, цӕмӕй ирон ӕвзаг Ирон ӕвзагыл рӕсугъд дзурын зонӕм, мӕ ныхӕстӕ ӕмбарӕм, уымӕн ӕмӕ нӕм интӕккӕ тынг куыддӕр сӕрхъуыддаг хӕдзары дӕр уырыссаг ӕвзаг дӕр тынг хорз у, фӕлӕ нӕм афтӕ кӕсы, уырыссагау куы дзурӕм горӕты дӕр, уӕд куыддӕр стӕм, хуыздӕр стӕм. Нӕ, ирон ӕвзаг хъуамӕ зонӕм. Мӕ стыр бузныг ацы проект чидӕриддӕр сӕндидзын кодта, мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ мӕ дӕр Дженни Фӕндаг. Фӕндаг. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Мӕн дӕр фӕнды зӕгъын бузныджы ныхӕстӕ. Хорз. Ацы проект чи бацӕттӕ кодта организатортӕн, хайадисджытӕн, тынг хорз проект у, нӕмӕхъӕугӕ проект у, нӕ сывӕллӕттӕ, нӕ хъӕбултӕ иронау кӕй дзурынц, нӕ поэтты ӕмдзӕвгӕтӕ фӕрсынц, мӕ сӕ ирон ӕвзаг уымӕ гӕсгӕ уарздзысты, дзурдзысты йыл. Тынг рӕсугъд ӕвзаг нын ис, мӕ ахӕм проекттӕ уымӕн хорз сты мӕ сомбон уыдзӕн нӕ ирон ӕвзагӕн. Икъоты Владимир афтӕ дзырдта, Ирыстонӕн мӕ уыдзӕн Ирыстон, цалынмӕ иронау дзурӕм мӕ зарӕм. Мӕ ахӕм проекттӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнӕд, цӕмӕй нӕ хъӕбултӕ дзурой иронау. Мӕ уӕд ирон ӕвзагӕн уыдзӕн сомбон, рӕсугъд сомбон. Бузныг дӕ дзуаппӕн. Ирон дзырдӕн ахӕм стыр код кӕй ис, уый ӕвдисӕг у ацы проект. Мӕ мӕн нӕ уырныдта, уый ппӕт сывӕллӕттӕ кӕй фӕнддзӕнис, дыууӕсӕдӕйӕ фылдӕр уыдысты хайад исын кӕй фӕндыдис. Мӕ стыр бузныг зӕгъын уым ныййарджытӕн дӕр, ахуыргӕнджытӕн дӕр, афтӕ сын сӕ мадӕлон ӕвзаг кӕй уарзын кӕнынц, уый тыххӕй. Ис ахӕм хъуыды, зӕгъгӕ, ирон ӕвзаг мӕлыны фӕндагыл ис, мӕ ахӕм фӕсивӕд кӕм хъомыл кӕны, уым мӕн фидарӕй уырны, ӕмӕ не взагӕн хорз фидӕн кӕй ис. Бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Стыр бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Фӕнды мӕ зӕгъын бузныг Оксана ӕмӕ Грийӕн. Хаодисджыты сӕ къордты адӕм кӕй цӕттӕ кӕнынц, уый тыххӕй мӕн сӕхи афтӕтын кӕй ӕвдисынц. Бузныг жюрийӕн дӕр, абон уыдонӕй зындӕр никӕмӕн уыдис. Хорз. Хаодисджытӕ иуылдӕр ма та сценӕмӕ схизут, фӕзын рӕстӕг та рцыдис. Абон проект дзырдӕй ахаудысты. Куыд хъуыдыгӕн чи ахауди? Нӕ цымыдис кӕны. Ой, нӕ, хорз. Абон проект дзырдӕй хъыгагӕн ахаудысты Къӕбулты Кристина ӕмӕ Томайты Арианна. Проект дзырдӕн дӕр абон уыйадыл йӕ куыст фӕцис. Базыдтам, чи ахаудис, уыдоны дӕр. Хорз ӕмӕ та нӕ фембӕлдмӕ ӕнудӕсӕм марты.